ketakutan terhadap diri sendiri. Takut dan merisaukan terhadap nasib tanyoe ke depan pakiban. Inilah awal yang menggerakkan seorang manusia untuk berbenah di dalam udeb, untuk menata masa depan yang lebih baik. Nyoe kheueh titik awal perbaikan bagi sidroe ureuëng. Meunyoe ka mulai merisaukan diri sendiri, nyan ka na tanda-tanda keuneuk gét teuh. Ka na tanda-tanda keuneuk jroh. Karena até ka tatakot pakiban lé lôn uroe akhirat. Tanyoe ka was-was. Ka was-was. Tanyoe selalu mempertanyakan, kiban lé lôn nyoe ék seulamat iman? Peue lé lôn payah lôn peubuet jak seulamat lôn uroe akhirat? Peue lé nyang payah lôn tinggai supaya bék menderita lôn uroe akhirat? Nyan saat nyan kheueh baru tanyoe bangkit dari keterpurukan selama nyoe. Bangkit dari keterpurukan udeb untuk menata masa depan yang indah dan menata hari akhirat yang menyenangkan.